se nos pide que simplifiquemos la expresión trigonométrica dada. No hay sustituciones obvias y, por lo tanto, para simplificar tendremos que sumar estas dos fracciones y sabemos que para sumar fracciones, primero debemos obtener un denominador común. Observe aquí que el mínimo común denominador será el producto de los dos binomios, lo que significa que tendremos que multiplicar el numerador y el denominador de la primera fracción por secante x menos tangente x. Tendremos que multiplicar el numerador y el denominador de la segunda fracción por secante x más tangente x. Avancemos y configuremos esto. Nuevamente multiplicamos el numerador y el denominador de la primera fracción por secante x menos tangente x. Y multiplicamos el numerador y el denominador de la segunda fracción por secante x más tangente x. Observe que ahora tenemos un denominador común, y el orden de los factores no importa. Sigamos adelante y escriba el denominador como la cantidad secante x más la tangente x veces la cantidad secante x. Menos tangente x. Ahora el numerador va a ser 2 veces la cantidad de secante x menos tangente x y luego más 2 veces. And then plus 2 times La cantidad secante x más tangente x. Ahora borremos los paréntesis del numerador y el denominador. En el numerador distribuiremos 2 aquí y aquí. Esto nos da 2 secantes x menos 2 tangentes x. Más 2 secantes x más 2 tangentes x. plus 2 tangent x. In the denominator we will En el denominador tendremos 4 productos, primero distribuimos secante x y luego distribuimos tangente x. Secante x veces secante x es secante al cuadrado x. Luego tenemos secante x veces tangente negativa x que nos da secante negativa x tangente x o menos secante x tangente x. Y luego tenemos tangente x veces secante x que nos da más secante x tangente x y finalmente tenemos tangente x veces una tangente negativa x que nos da una tangente negativa al cuadrado x o menos una tangente al cuadrado x. Ahora sigamos adelante y simplifiquemos. En el numerador tenemos 2 tangentes x más 2 tangentes x que es 0, y luego 2 secantes x más 2 secantes x son 4 secantes x. En el denominador secante negativo x tangente x más secante x tangente x es igual a 0, quedamos con secante al cuadrado x menos tangente al cuadrado x. Y ahora puedo realizar la sustitución en el denominador ya que tangente al cuadrado θ más 1 es igual a secante al cuadrado θ. Observe cómo restamos tan cuadrado al cuadrado θ en ambos lados. Tendríamos 1 igual al cuadrado secante θ menos tangente al cuadrado θ y, por lo tanto, podemos sustituir 1 por secante al cuadrado x menos tangente al cuadrado x. Y 4 secantes x divididos por 1, por supuesto, son solo 4 secante x. La expresión dada se simplifica a 4 secantes x. Espero que hayas encontrado esto útil.